أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk sama-sama hadir ke masjid yang mulia ini, yakni Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudian Allah memilih saya dan semua yang hadir sama-sama duduk di dalam majlis yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam umpamakan sebagai majlis Raudatul Jannah, taman-taman surga di dunia. Mudah-mudahan Allah angkat kajian kita pada subuh ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal alamin. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Alhamdulillah. Mudah-mudahan terus sehat dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita dah sampai ke penghujung kitab, sama juga penghujung tahun. Betul? Penghujung tahun. Ini minggu terakhir kan? Betul? Minggu terakhir bulan Desember untuk tahun 2022, kan? Maka kita pun telah sampai ke bab yang terakhir, bab yang ke-56 kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah kita, yakni bab yang sangat penting setelah kita belajar tentang bagaimana daripada rupa fisik Nabi, amalan Nabi, perbuatan Nabi, sifat-sifat Nabi, dan semuanya kita telah belajar selama lebih beberapa bulan ini. Maka kita telah sampai ke penghujung bab, yakni bab yang ke-56, mimpi bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mimpi bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita akan lihat apa sahaja hadis tentang berkaitan dengan mimpi, dan siapa-siapa yang pernah di zaman sahabat, siapa-siapa yang pernah berjumpa dengan Nabi SAW dalam mimpi, ya kita akan bahaskan semua. Dan sebagai penutup nanti akan kita lihat apa yang perlu dilakukan untuk mendapat mimpi Nabi SAW. Siap untuk dengar? Siap untuk dengar? Baik. Jadi kalau dalam bahasa Arab kata ar-ru'yah, ar-ru'yah itu adalah mimpi. Mimpi. Mimpi ini boleh kita bahagikan kepada tiga macam. Yang pertama, mimpi yang baik. Segala mimpi yang baik, kan, yang pertama. Yang kedua, mimpi yang buruk. Mimpi yang buruk, menakutkan, yang seram, itu yang nomor 2. Dan yang ketiga, mimpi mainan tidur. Betul? Apa bunga-bunga tidur? 3 macam mimpi. Yang pertama mimpi yang baik, yang kedua mimpi yang jelek, dan yang ketiga permainan tidur. Baik, kalau mimpi yang baik segala mimpi yang baik adalah berasal dari Allah, minallah, berasal dari Allah. Segala mimpi yang baik, kita mimpi baca Quran, mimpi sedang solat, mimpi zikir, mimpi melihat Kaabah, mimpi pergi ke Mekah dan sebagainya, mimpi jumpa orang alim, kan, mimpi ulama, itu semua adalah mimpi-mimpi yang baik.
Kemudian mimpi yang jelek semua itu berasal dari syaitan. Berasal dari syaitan. Segala macam mimpi, mimpi jumpa Kak Kunti, kan? Mimpi dikejar pocong, apa lagi? Apa bu? Jatuh dari pohon, jatuh dari tempat yang tinggi, mimpi lemas, mimpi terbakar, mimpi tenggelam. Itu adalah mimpi dikejar binatang buas. Itu semua adalah mimpi yang jelek berasal dari syaitan. Yang ketiga, permainan tidur. Apa dia? Nah, bila kita siang hari itu terus fikir, bermain dalam kepala kita nih, kan? Terus dibawa ke tidur, maka apa yang kita fikirkan sepanjang hari berulang di dalam mimpi. Contoh, Anda nonton film seram, kan? Maka malam tidur pun mimpi hantu, ataupun mimpi lihat ular, nonton dokumenter, kan? Mimpi lihat di televisi tentang ular-ular nih, nonton terus kefikiran dibawa ke tidur, maka mimpi ular. Ataupun siang hari ini fikir terus tentang duit, kan? Nah, maka dalam tidur pun pikirannya mimpi tentang duit. Nah, maksudnya apa? Permainan di tidur. Ini yang pertama, yang kedua dapat ditafsir, dapat ditakwil. Makanya ada yang namanya takwil mimpi, menafsir mimpi. Ada beberapa orang yang memang Allah berikan kelebihan ilmu dalam menakwil mimpi. Kalau para nabi, di antaranya yang hebat dalam menakwil mimpi, Nabi Yusuf alaihi salam, kan? Kalau bahagian ulama tabi'in namanya Muhammad ibnu Sirin. Imam Ibnu Sirin. Beliau yang menakwil mimpi. Maka mimpi yang pertama, kedua, yang dari baik dan mimpi yang jelek dapat ditafsir. Tapi kalau yang ketiga, permainan tidur, itu mimpi yang tak ada artinya. Paham tak? Tak ada makna, tak dapat ditafsir. Itu semua kerana kita kefikiran, maka terbawa-bawa di dalam mimpi. Maka itu tidak dapat ditafsir. Maka yang pertama, yang kedua dapat ditafsir. Maka mimpi bertemu Nabi SAW termasuk dalam mimpi yang pertama, mimpi yang paling baik sekali. Seperti mana hadisnya, hadis nomor 406, disebutkan bahawa Abdullah ibnu Mas'ud dari Nabi SAW, beliau bersabda, kan? Man ra'ani fi manami faqad ra'ani. Kan, barang siapa yang bermimpi melihatku, maka ia benar-benar telah melihatku. Kan? Kerana syaitan tidak dapat ataupun tidak mampu menyerupai ku. Ini hadis Nabi SAW. Maksudnya apa? Siapa yang melihat Nabi SAW dari segi fisiknya, sifatnya, perbuatannya, karakternya, maka itu adalah sosok Nabi SAW. Kerana syaitan tidak sekali-kali mampu menyerupai Nabi SAW. Ingat, syaitan tidak mampu menyerupai sosok asli Rasulullah SAW. Maka faqad ra'ani, barang siapa yang melihat Rasulullah, maka ia benar-benar melihat Nabi SAW. Maka bukan pada disebut di sini, bukan berarti jika seorang bermimpi melihat Nabi, ia telah melihat jasad yang dimakamkan di Madinah. Bukan pula roh beliau yang ada di surga, melainkan dia telah melihat benar-benar sosok Rasulullah SAW yang sesuai dengan karakter, dengan sifat-sifat. Fahim dong? Tapi syaitan dapat menyerupai. Ingat juga nih, walaupun syaitan tidak dapat menyerupai sosok asli, tapi syaitan dapat buat kita percaya bahawa itu Rasulullah. Faham tak? Boleh faham maksudnya? Syaitan memang tidak dapat menyerupai Nabi, tapi syaitan boleh buat kita percaya bahawa yang kita mimpi itu adalah
Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh paham? Boleh paham atau tidak nih? Contoh. Syaitan memang tidak dapat menyerupai sosok asli, tapi syaitan buat seperti ini, macam cahaya, nampak seorang berjubah putih, wajahnya berseri-seri, tak nampak sangat muka dia kan. Nah, syaitan boleh buat, langsung kita membangun, malam tadi aku mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paham tak? Maka pentingnya kita belajar kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah kan? Karena di situ disebutkan dari awal kita dah belajar bagaimana sifat karakter fisik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh, kita mimpi seseorang berjubah putih, wajahnya berseri-seri putih, tapi janggut putih semuanya. Kan? Rambutnya putih beruban, janggutnya putih. Kan? Nah, adakah itu Rasulullah? Adakah itu Rasulullah? Nah, pasti kita akan ragui. Kenapa? Kita belajar dalam kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah, Nabi ketika wafat usia 63 tahun, uban baginda tidak lebih 20 helai. Bagaimana kita boleh mimpi seseorang yang banyak putih terus wajahnya kan, janggutnya semua putih, rambutnya putih, dan kata itu Rasulullah. Nah kan, di situ pentingnya ilmu. Faham dong? Nabi tidak terlalu tinggi, tidak terlalu rendah. Tiba-tiba kita mimpi orangnya sangat tinggi. Nah, itu pun bukan. Kan? Nabi SAW kita lihat, adik dahsyat. Ya Ustaz, ada yang datang jumpa saya kan? Malam tadi saya jumpa Rasulullah. Jumpa Rasulullah. Ya kan? Karena kata bagaimana deskripsinya? Ceritakan kepada aku bagaimana rupa Nabi SAW yang kau lihat. Nabi SAW tu saya lihat rambutnya panjang sampai melepasi bahu sini. Kan? Nah, terus saya lihat Nabi itu pakai kacamata. Kan? Ada serban? Tak ada. Dia pakai macam baju koko. Baju koko pakai sarung, terus hisap rokok. Nah, adakah itu Rasulullah? Nah, orang yang waras dia tahu itu pasti bukan. Walaupun dia kata ana Rasulullah, paham tak nih dalam mimpi sampai isap rokok nih, ana Rasulullah. Antum boleh lihat Nah, awal-awal dah salah. Faham dong? Maka para sahabat itu sangat berhati-hati. Siapa yang kata dia bermimpi, pasti sahabat akan nanya, ceritakan kepada kami bagaimana rupa yang kau lihat dalam mimpi. Nah, kalau berbeza, pasti mereka tolak, itu bukan Nabi SAW. Seperti mana disebut di sini daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi bersabda, barang siapa yang melihat aku dalam mimpi, maka benar-benar telah melihatku, kerana syaitan tidak dapat menyerupaiku. Aku menemui Ibnu Abbas dan aku menceritakan. Siapa yang menemui Ibnu Abbas? Seorang yang namanya Qutaibah bin Sa'id. Jadi dia tu jumpa Ibnu Abbas radhiyallahu an dan menyampaikan, aku berjumpa Nabi di dalam mimpi. Maka terus Ibnu Abbas nanya, bagaimana Nabi dalam mimpi engkau? Terus kata sahabat ni, aku lihat dalam itu, aku melihat sosok dalam mimpi aku itu seperti Hasan bin Ali, seperti Sayyidina Hasan bin Ali, cucu Rasulullah. Terus kata Ibnu Abbas, ya benar, Rasulullah memang mirip dengan Hasan bin Ali. Jadi kau benar-benar telah melihat Rasulullah di dalam mimpi. Faham dong? Nah, di situ menunjukkan bahawa para sahabat sentiasa bertanya kepada orang yang bermimpi tentang bagaimana rupa bentuk Nabi SAW. Terus hadis berikutnya disebut dalam sini, Muhammad bin Bashar bercerita kepada kami daripada Yazid Al-Farisi yang biasa menulis mushaf. Ia berkata, aku pernah bermimpi melihat Nabi pada zaman Abu Abbas. Kemudian aku segera menemui Ibnu Abbas dan berkata, aku bermimpi melihat Nabi SAW. Ibnu Abbas berkata, Rasulullah bersabda, syaitan tidak mampu menyerupaiku. Barang siapa yang melihatku dalam mimpi, maka ia benar-benar telah melihat aku. Bisakah engkau deskripsikan sosok yang kau lihat dalam mimpimu itu? Tanya Ibnu Abbas. Maka Yazid Al-Farisi menjawab,
ya, sosok yang aku lihat dalam mimpi itu adalah seorang laki-laki yang tingginya di antara dua orang. Tingginya di antara dua orang, maksudnya tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah. Kulitnya putih tapi tidak seperti bule, tidak seperti bule, maksudnya tidak terlalu putih. Kemudian bola matanya hitam, tampak seperti bercelak. Senyum dan raut wajah mukanya itu indah menawan. Janggutnya memanjang sampai ke sini. Nah, ditunjuknya. Janggutnya sampai ke sini, ditunjuk seperti ini tangan. Maksudnya segenggam. Memang janggut Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bila dipegang itu segenggam. Makanya untuk batasnya maksimal sini. Kan? Terus berkata, maka Ibnu Abbas pun berkata, sekiranya engkau melihatnya dalam kondisi terjaga, nescaya engkau tidak mampu mendeskripsikan lebih daripada ini. Maksudnya apa? Memang benar kau telah mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka teman sekalian, daripada hadis-hadis yang kita belajar ni semua membawa kepada apa? Pentingnya kita melihat belajar tentang fisik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelas? Daripada fisik Nabi yang kita belajar itulah boleh kita tahu itu Nabi apa bukan. Kalau kita mimpi seseorang nih rambutnya panjang di bawah, adakah itu Nabi? Bukan. So kita belajar kan, Nabi itu paling panjang sampai ke bahu, kan? Jummah ataupun limmah di paras leher, ataupun wafrah sampai di bawah kuping telinga. Itu 3 model rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelas? Jadi jangan terlalu percaya kepada, maka ulama kata apa? Jangan kita terlalu percaya kepada sesuatu yang ajaib. Faham tak? Belum tentu itu benar. Faham tak? Maka lihat apa isi yang disampaikan. Contoh nih, semua benar. Tiba-tiba dalam mimpi itu kata, aku adalah Rasulullah. Ya? Jadi kau ni tak perlu solat lagi. Boleh percaya tak itu mimpi? Ataupun Nabi ajarkan sesuatu ilmu yang baru yang memang tak ada dalam syariat. Kau amalkan zikir ini, kau amalkan sekian-sekian ini. Itu harus kita ragui. Faham tak? Belum tentu benar. Belum tentu benar. Seperti mana kisah yang sangat masyhur tentang ulama besar, wali Allah, kan? Apa disebutnya? Wali Allah, yakni Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kan? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani orang yang paling paling alim, paling cinta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari Syekh Abdul Qadir Al-Jilani jalan melalui hutan. Tiba-tiba di hutan tu lihat dalam keadaan terjaga nih, bukan tidur. Bukan mimpi, dalam keadaan terjaga melihat di langit itu bercahaya terang benderang. Langsung muncul daripada cahaya itu yang sangat cantik, datang suara, "Hei Abdul Qadir Al-Jilani, engkau ni adalah hamba-Ku. Kau ni orang yang paling hamba-Ku yang paling taat. Kerana engkau ni rajin beribadah, sangat dekat dengan aku, maka hari ini aku gugurkan segala kewajipan ke atasmu." Maksudnya apa? Hari ini kau tak perlu solat, tak perlu lagi solat. Sebab apa? Kau ni dah sampai makam yang tinggi. Kau ni makam yang sangat tinggi ni, tak perlu lagi solat. Kata suara yang cahaya tadi. Langsung apa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani buat? Ambil selipar, langsung lempar. Dia kata, celaka engkau iblis, dilempar. Terus cahaya itu hilang, kan? Terus datang iblis. Hei Abdul Qadir, aku ni dah sesatkan ramai orang dengan cara begini. Ramai orang-orang ahli ibadah sudah aku tipu, sudah aku perdaya. Macam mana kau tahu itu adalah aku? Itu adalah permainanku. Macam mana kau tahu ni? Kata iblis. Maka langsung Abdul Qadir Al-Jilani jawab, lihat orang yang berilmu. Apa kata dia? Macam mana Allah boleh gugurkan kewajipan ke atasku, sedangkan Nabi SAW waktu sakit pun masih solat. Aku tidak pernah semulia Rasulullah. Faham tak?
Apa dia? Aku tidak semulia Rasulullah. Macam mana pula aku digugurkan daripada solat, sedangkan Nabi sampai wafat baginda masih lagi solat. Nah, ini orang yang berilmu, masih rujuk Al-Quran Sunnah. Zaman kita sekarang kalau ada orang mimpi macam tu, oh langsung kata apa? Karamah. Faham tak? Oi, tak perlu solat lagi dah, roh aku solat ni. Nah, ni orang-orang yang harus hati-hati. Faham tu? Faham tu? Banyak di kalangan kita yang tertipu dengan syaitan. Faham tu? Kita ni suka dengan benda-benda gaib. Jadi bila telah terjadi sesuatu yang gaib, oh langsung percaya. Maka hati-hati. Faham tu? Faham tu? Dan mimpi kita belum tentu benar. Faham tu? Kalau Nabi mimpi itu pasti, faham tu? Kalau para Nabi mimpi itu pasti benar, wahyu dari Allah. Wa ima itu Rasulullah, wa ima itu Nabi Ibrahim. Faham tu? Nabi Ibrahim mimpi apa? Sembelih anaknya. Itu bukan mimpi syaitan lagi, memang perintah dari Allah. Tapi kalau kita mimpi sembelih anak kita, jadi langsung ingat, ni sama mimpi macam Nabi Ibrahim ni. Langsung panggil anak, aku sembelih kau ni, dapat wahyu. Nah, faham tu? Kita ni bukan maksum. Apa dia? Kalau Nabi itu mimpi itu satu bahagian daripada Rasul, daripada risalah mereka itu memang mereka ada satunya, yakni kenabian, yakni boleh dapat dari mimpi. Kita belum tentu. Faham tu? Faham tu? Maka sering saya sampaikan, jangan percaya kepada hal-hal gaib. Maka Nabi sebutkan kita, kalau kita mimpi, kalau mimpi yang baik, kan? Kalau anda bermimpi yang baik, yang pertama apa dia? Ucapkan adab mimpi. Kita belajar kemarin kan? Kalau mimpi yang baik, apa yang harus kita buat? Satu, tunjukkan rasa syukur. Alhamdulillah, kan? Terus yang kedua, kedua kata apa? Kalau kita mimpi yang baik, satu, satu kata dalam satu riwayat, jangan ceritakan pada orang lain, jangan. Tapi dalam riwayat yang lain kata, boleh kalau kita nak ceritakan pada orang lain, tapi orang yang kita cintai ataupun yang mereka cintai kita. Dengan orang itu sahaja kita menyampaikan bahawa malam tadi aku mimpi. Contoh, mimpi Rasulullah, kan? Antum sampaikan pada orang yang kita cintai ataupun alim ulama nanya apa makna mimpi ni, boleh. Tapi kalau antum cerita secara umum, maka bisa jadi apa? Bisa jadi fitnah, bisa jadi banyaklah macam mudarat yang akan datang. Jadi benda yang baik disimpan dalam diri kita ataupun kita nyampaikan pada orang tertentu saja. Contoh ulama ni, Ustaz, saya nak nanya ni, betul tak ni saya mimpi ni? Mimpi Nabi, betul tak? Cuba, saya rasa mimpi Nabi. Tanya Ustaz tu. Kalau Ustaz tu kan tahu, dia belajar kitab Syama'il Muhammad. Oh betul lah mimpi Nabi. Apa yang disampaikan? Ditanyakan lagi. Baru kita itu nanya, faham tu? Minta takwil. Tak bisa kita cerita dengan semua orang. Jumpa Pak, kan? Jumpa siapa teman kita, malam tadi aku mimpi Rasulullah. Malam tadi aku mimpi Rasulullah. Faham tu? Bisa jadi mudarat. Sama juga kalau kita mimpi yang jelek. Nah, sama juga. Satu, apa yang harus kita buat? Bangun langsung taus, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalau mimpinya masih ada dalam pikiran kita ni, langsung menoleh ke kiri dan meludah. Dan kalau boleh langsung bangun, ambil wudu dan solat. Dan kalau mimpi itu berulang, mimpi jelek itu terus berulang, maka boleh kita nanya kepada orang lain. Tapi kalau mimpi jelek, sebaiknya jangan diceritakan pada orang, takut jadi kebenaran. Tapi kalau kita nanya nih, berulang-ulang terus mimpi jelek itu, maka boleh kita nanya Ustaz, saya ini mimpi jadi mayat terus. Ada contoh, saya ini mimpi jenazah terus jadi mayat. Apa tandanya Ustaz? Apa maknanya? Nah, baru Ustaz tu akan beri takwilnya. Oh, mimpi mayat ni sebenarnya ini tandanya. Nah, itu boleh. Faham dong? Tapi jangan diceritakan pada semua orang. Faham dong? Faham dong?
Jelas. Maka di sini disebutkan bahwa penutupnya, maka kalau nak mimpi Rasulullah, apa yang harus dibuat? Nah, saya nak mau masuk ke bab apa? Bab jumpa Nabi secara terjaga, ya qazah, kan? Jumpa Nabi, kalau tadi mimpi, faham tak? Ada satu lagi nih, mimpi Nabi dalam kondisi terjaga, bukan tidur. Tidur mimpi ya. Yang kedua dalam kondisi terjaga. Contoh sekarang duduk nih, antum dapat lihat, ada sebilangan orang, kan? Dia melihat Rasulullah langsung. Bab ini banyak dipertikaikan oleh ulama, banyak diperbahaskan, kan? Kalau nak bahas nih rasanya berat nih. Jadi kita ambil yang simple sahajalah. Untuk sementara kita sebagai orang awam cukup sekadar kalau kita mengetahui bahawa seseorang itu boleh bermimpi Rasulullah dalam mimpi. Itu pun bergantung kepada diri seseorang. Ingat nih, kalau nak mimpi Rasulullah, syarat pertama apa dia? Betul, paling cinta kepada Nabi, cintanya pada Nabi sampai ke tahap yang luar biasa. Cintanya harus melebihi segalanya. Faham tak? Ya Allah, aku sanggup korbankan keluargaku, hartaku, asalkan aku dapat melihat Rasulullah. Sampai begitu sekali tahapnya, memimpi mencintai Nabi lebih daripada segala-galanya, kan? Contoh, kalau buka surah surah At-Taubah, coba buka surah At-Taubah ayat 9. Surah At-Taubah surah ke-9 ayat yang ke-24. Di sini Allah sebutkan, kan, surah At-Taubah ayat 24. Siapa yang boleh bacakan? At-Taubah ayat 24. Ada? Boleh bacakan? Baru cari. Surah apa tadi? Surah At-Taubah, surah ke-9 ayat yang ke-24. Lama ya? Iya Pak, nih Pak Hidayat. Iya, terjemahannya. Jika, katakanlah, ada. Anak-anakmu, saudara-saudaramu, istri-istrimu, keluargamu, harta kekayaan yang kamu usahakan, perdagangan yang kamu khawatirkan kerugiannya, dan rumah-rumah tinggal yang kamu sukai, lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya, serta berjaya di jalannya, maka tunggulah sampai Allah. Baik. Baik. Jadi ayat ini adalah disebut sebagai 8 berhala dunia. Apa dia? 8 berhala dunia. Nah, kita ni menyembah yang 8 ni. Masa menyembah ni sangat mencintai 8 ni. Apa yang 8 tadi? Pertama, apa? Bapak-bapakmu. Ya, ini orang tua kita. Orang tua kita. Yang keduanya, abna'ukum, yakni anak-anakmu, kan? Yang ketiga, wa ikhwanukum, saudara-saudara kita. Yang keempat, wa azwajukum, pasangan kita, kan? Yang kelima, harta kekayaan yang kamu usahakan. Yang keenam, perdagangan yang kamu khawatirkan kerugiannya, termasuk juga pekerjaan-pekerjaan kita yang lain. Dan yang berapa dah? Yang ke-8, dan juga rumah-rumah yang kamu tinggal, yang kamu sukai, rumah-rumah nih, kan? Pertama orang tua, yang kedua anak-anak, yang ketiga saudara, yang keempat istri, yang kelima kerabat, yang keenam harta kekayaan, harta kita, yang ketujuh pekerjaan kita, dan yang ke-8 rumah yang kita tinggali. Terus Allah kata apa? Ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi. Nah, lebih kalian cintai daripada Allah dan Rasulnya. Nah, kalau 8 ini kita lebih cintai daripada Allah dan Rasulnya,
maka tunggu keputusan dari Allah. Maksudnya apa? Tunggu musibah ataupun azab dari Allah. Maksudnya apa di sini? Nah, kalau dibandingkan cinta Allah dan Nabi, tidaklah 8 ini apa? Sangat bernilai kalau dibandingkan dengan cinta Nabi dengan cinta Allah. Fahim dong? Fahim dong? Dari orang beriman tuh lebih mencintai Allah dan Rasulnya daripada yang 8 nih. Sama juga untuk kita tadi. Kalau nak cinta Nabi, pastikan cinta dunia itu tidaklah seberapa. Faham dong? Itu yang pertama. Maksudnya cinta Nabi melebihi galanya. Yang kedua, ikuti sunnah. Setiap sunnah kita kerjakan, baik yang remeh, yang kita rasa remeh, yang kecil, sampai sebesar-besar sunnah. Nah, kan dah cinta Nabi, ikuti sunnah Nabi kan, barulah antum terus hati kita nih. Yang paling penting, kata guru saya apa? Hati ini harus bersih. Nabi tidak akan hadir dalam diri orang yang hatinya kotor. Paham tak? Walaupun marah, dia marah. Dia marah nih, ada sifat amarah. Itu pun Nabi tidak suka. Faham tak? Faham tak? Dalam diri kita ni masih cemburu pada orang, masih dengki pada orang, ada sifat riya, ada sifat ujub, maka jangan harap Nabi akan hadir. Faham tak? Faham tak? Faham tak? Nah, sekarang apa amalannya Ustaz? Nah, amalan nak jumpa Nabi ni apalah? Maka saya katakan kepada anda, kalau ada yang mengajarkan baca selawat ini, baca ayat ini, belum tentu. Belum tentu kalau antum tidak lakukan yang 3 tadi tu. Faham tak? Ataupun nak lebih cantik lagi ni, nak lebih bagus lagi, antum buat yang 4 ni, insya-Allah bisa berpeluang untuk dapat mimpi Nabi. Apa yang 4 itu? Nah, cuba buka surah, kita merujuk Al-Quran lagi nih. Buka surah, maaf nih, apa nih? Surah Al-A'raf 157. 157 Al-A'raf. Surah apa? Surah Al-A'raf, surah ke-7 ayat 157. Ini 4 yang diajarkan pada kita. Apa dia? Kalau antum buka ayatnya panjang, kan? Betul? Baca di pertengahan. Baca di pertengahan. Fallazina amanu. Jumpa ayatnya? Pak Hidayat? Di tengah-tengah. Fallazina amanu bihi. Ada? Pertengahan. Jadi buka situ nanti. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nurul lazina unzila ma'hu ulaika humul muflihun. Apa dia disebut sini? Kalau nak apa? 4 hak Nabi ke atas kita. Apa dia? 4 hak Nabi ke atas kita. Apa dia yang pertama? Fallazina amanu, yakni beriman kepada Rasulullah. Yang kedua, wa azzaruhu. Apa azzaruhu? Memuliakan Nabi. Yang ketiga, wa nasuruhu, menolong, membela Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wattaba'un nurul ladzina unzila mahu, dan mengikuti cahaya yang diturunkan kepada baginda, yakni Al-Quran. Di 4 ni antum buat, insyaAllah berpeluang besar. Apa yang pertama? Beriman kepada Nabi. Yang kedua, memuliakan Nabi. Memuliakan Nabi ni dalam segala hal. Faham tak? Faham tak? Bila dengar nama Muhammad, langsung dia Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, langsung dia berselawat. Faham tak? Bila dengar, terus dia di rumah itu ajarkan anak-anaknya sirah-sirah Nabi. Faham tak? Cerita tentang Nabi terus. Nah, ni memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, wa nasaruhu, membela Nabi, menolong Nabi. Maksudnya apa? Pertahan bela syariatnya, bela sunnahnya. Faham tak? Dan yang keempat, mengikuti Al-Quran. 4 ni yang terbuat berpeluang besar untuk berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham tak? Faham tak?
Nah, ini satu kisah yang mana Imam Asy-Syama'il Muhammadiyah kitab Imam Tirmizi ni sampaikan kisah. Dengar baik-baik kisah ni. Semua kita tahu semua kita mau juga seperti dalam kisah ini. Apa dia? Ada seorang murid dengan syekh gurunya. Ada seorang murid, ada seorang guru. Si murid ini jumpa gurunya, "Ya syekh, saya ingin mimpi ketemu Nabi SAW. Bagaimana caranya?" Ditanya, "Apa amalan yang boleh buat saya dapat berjumpa Nabi dalam mimpi?" Maka syekh ni kata, "Baik, buka Al-Quran, ni ayatnya kau baca, ni baca zikir ini, baca salawat ini banyak, dan insyaAllah mudah-mudahan kau berjumpa Nabi. Kau amalkan ini, kau pasti akan jumpa Nabi." Jadi anak murid ni pun amal lah. Dia pun beramal apa yang diajarkan oleh guru tadi. Baca zikir, salawat, baca Quran, ayat-ayatnya. Dia amal terus. Setelah 1 minggu, datang si anak murid ni jumpa gurunya. "Ya syekh, saya sudah 1 minggu amalkan yang syekh ajarkan, tapi saya tidak pun ketemu Nabi dalam mimpi. Mimpi saya tak ketemu pun." Maka kata syekh, "Oh, kalau begitu, malam ini kau datang ke rumahku. Malam ini kau datang ke rumahku dan tinggal di rumahku. Mungkin nanti kau akan bermimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam." Jadi syekh ni kata, malam nanti kau tinggallah di rumah syekh. Maka malam ba'da isyak datang si anak murid ni ke rumah syekh. Terus syekh ni kata, "Silakan masuk." Bila masuk langsung syekh kata apa? "Sebelum kau nak tidur ni, makan dulu. Aku dah hidangkan makanan." Dihidangkan semua macam makanan. Banyak makanan di atas meja. Langsung anak murid ni pun lapar, belum makan. Langsung makanlah dia. Makan semua. Tapi ternyata makanan yang dihidangkan oleh syekh ni agak berasin. Terlebih garam. Bila terlebih garam, apa yang berlaku pada kita kalau kita makan makanan yang bergaram? Cepat apa? Haus. Ternyata di meja syekh tak hidangkan air. Apa dia? Syekh tadi tidak hidangkan air. Makanan ada, air tak ada. Bila murid ni makan, langsung dia pun dahaga, haus. Langsung kata, "Syekh, mana airnya?" Maka kata syekh ni senyum, "Kau mau mimpi Nabi apa tidak?" "Mau." "Kalau begitu jangan minum air." Jangan minum air. Kau tidur tak perlu minum air. Kalau kau buat, kau akan mimpi Nabi. Maka langsung anak murid itu, "Baiklah syekh, saya pun ikut." Maka anak murid ini pun tidurlah. Tidurlah di rumah syekh itu. Keesokan harinya bangun. Langsung dia pun kata, "Syekh, malam tadi saya tak pun ketemu Nabi." Terus syekhnya senyum, "Apakah kau mimpi?" "Malam tadi syekh, mana ada saya ketemu Nabi SAW. Syekh kata saya akan ketemu Nabi." "Apa yang kau mimpi malam tadi?" kata syekh. Langsung, "Aku mimpi malam tadi tu, aku berendam dalam pantai, aku mandi air terjun, aku pergi ke tempat yang berair." Langsung syekhnya senyum. Kenapa kau mimpi air, bukannya kau mimpi Nabi? Sebab langsung syekh kata apa? Sebab sebelum kau tidur, fikiranmu itu, seluruh tubuhmu itu ingat tentang air. Faham tak? Maka kau mimpi air, mandi air, minum air kan? Tapi kalau kau ingin mimpi Nabi SAW, bukan hanya fikiranmu, hatimu, seluruh tubuh badanmu ingat kepada Nabi SAW. Boleh faham sekarang? Boleh faham sekarang nih gimana cara nak mimpi Nabi SAW? Jadi jangan nanya pada ulama apa amalannya lah, antum perbaiki di diri kita. Faham tu? Tunjukkan rasa cinta kita kepada Nabi, ikuti sunnahnya, insya-Allah kan? Kalau tak di dunia pun di akhirat pasti kita akan jumpa Nabi. Tapi jangan pula di akhirat antum jadi orang-orang yang Nabi berpaling daripada kita. Faham tak? Sering guru saya sampaikan apa? Mata ni kalau kau nak jumpa Rasulullah, mata ni jangan buat dosa.
Kalau mata ni banyak dosa, maka tertutup penglihatan kita daripada jumpa Nabi SAW. Mulut ni, telinga ni mau dengar suara Nabi, nak dengar suara Nabi, nak dengar Nabi bercakap, maka pastikan telinga kita dengar yang baik. Faham tak? Faham tak? Mulut ni nak berbicara dengan Nabi SAW, pastikan mulut kita ni jauh daripada berkata yang dusta. Faham tak? Faham tak? Antum nak tangan ni bersalaman dengan Nabi SAW, pastikan tangan kita ni tidak buat maksiat. Ini dia kuncinya. Faham tak? Mudah-mudahan apa yang kita telah belajar ini menjadi bekal untuk kita agar kita lebih mencintai Nabi SAW. Baik, silakan yang mau nanya. Ada pertanyaan? Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Presiden? Banyak rindu presiden nampak ni. Tak ada maknanya Pak. Apa Pak? Mimpi naik pesawat. Macam-macam mimpi ni. Mimpi naik pesawat tu nak liburan nampak ni. Mimpi yang boleh ditakwil tu sebenarnya kalau ia berulang-ulang. Faham tak? Berulang-ulang itu boleh ditakwil. Tapi kalau kita mimpi sekali, lihat inti mimpinya, kan? Mungkin bagi saya dua-dua yang bapak mimpi itu adalah permainan tidur. Permainan. Tidak ada yang makna yang khusus. Faham tak? Batas berkali mimpi Pak, 3 kali atau 2 kali batas Pak? Berulang-ulang dan dia ataupun bersambung-sambung. Dia macam sinetron. Malam ni mimpi ni, esok sambung lagi cerita dia. Cerita dia berlanjut. Itu bisa. Kan bersangkutan dia. Dan waktu mimpi pun dia juga waktunya. Biasanya kalau antum nak tahu mimpi yang baik itu, biasanya nak takwil mimpi itu, biasanya ulama kata, yang saya belajar dari guru saya, kalau orang yang mimpi sebelum subuh, di mimpi itu terbangun sebelum subuh, nah itu bisa ditakwil. Ataupun dia tidur ba'da zuhur, mimpi siang, ba'da zuhur sampai sebelum asar, dia tidur nih, terjaga. Itu dua mimpi waktu yang boleh ditakwil mimpi antara waktunya. Jadi waktu tengah malam sebelum fajar, ataupun dia tidur siang, tapi jam tadi ba'da zuhur sampai asar. Kalau udah ba'da asar dia tidur tu, syaitan lah. Kerja kan, orang nak mimpi kan. Biasa kalau ada orang tidur siang, kalau yang tidur siang, ya, oke. Terus lagi. Mimpi apa? Banyak mimpi bapak ni. Patah gigi. Baik. Kalau patah gigi, dia ada maknanya. Patah gigi itu seperti yang saya baca dalam kitab ulama terkenal Imam Ibn Sirin dari Muhammad bin Sirin ni, dia buat kitab takwil mimpi, 1001 macam mimpi yang kita lihat di buku di toko-toko tu. Itu kitab aslinya daripada beliau, Imam Ibn Sirin. Di situ dituliskan kalau seseorang itu mimpi patah gigi itu dia akan kehilangan, baik itu kehilangan harta, kehilangan orang, apa-apalah, petanda kehilangan. Hilang gigi ke kan? Kehilangan. Bayang dong. Sama juga. Jadi ulama-ulama kita zaman salaf pun mereka pun bermimpi, kan? Contoh Imam Bukhari sering mimpi jumpa Rasulullah, tapi beliau di dekat Rasulullah tu ada lalat nak hinggap. Jadi Imam Bukhari ini tukang kipas supaya lalat itu tidak menghampiri Nabi SAW. Apa takwilnya? Imam Bukhari mimpi jumpa Rasulullah, tapi dalam Rasulullah itu dia dekat, tapi dia tukang usir lalat daripada Nabi SAW.
Nah ternyata benar, apa dia mimpinya takwilnya? Nah, ini orang yang berilmu tahu dia, apa dia? Itu maksudnya dia mengusir, kan Imam Bukhari terkenal dengan yang mengumpulkan hadis-hadis Nabi. Segala hadis palsu itu diibaratkan dengan lalat. Maka usir semua hadis palsu yang tak benar. Yang ditinggalkan itu adalah sahih. Nah, itu tandanya. Kan lihat. Ada yang nanya Imam Nusirin, apa dia? Ada seorang laki-laki ini mimpi, mimpi dia kencing berdarah. Buang air berdarah. Apa takwilnya? Kencing, apa dia? Kencing, air kencingnya itu warna merah. Apa tandanya? Langsung Imam Nusirin kata apa? Kata Imam Nusirin, kau ni menjima istrimu dalam keadaan haid. Betul atau tidak? Langsung terkejut lagi tu. Ya benar, ya Imam. Saya pernah jima istri saya dalam keadaan haid. Jangan kau lakukan lagi. Itulah tanda mimpi tadi. Nah, bayangkan. Jadi ada maknanya tertentu yang kita tidak faham. Hanya orang-orang yang berkeahlian sahaja. Faham tak? Nah, apa Pak? Nah, kita lihat. Nah, tentang mimpi. Aku pula takwil mimpi pula ni. Nah, silakan. Silakan. Atau setan ada cara Syaitan melalui mimpi. Cara menghindarinya. Nah, baik. Maka saya katakan tadi, kalau segala mimpi yang jelek itu dari syaitan, kan? Cara menghindarinya tadi, jaga adab-adab tidur. Yang pertama, adab tidur. Kan dalam tidur ada banyak. Tidurnya miring ke kanan, kan? Ambil wudu, baca doa, kan? Ini amalan-amalan ini jaga. Ustaz, masih juga saya mimpi yang jelek, kan? Tapi saya dah jaga adab-adab tidur. Itu dah maksudnya bukan syaitan di luar, syaitan itu dah di dalam badan kita. Biasanya orang mimpi, Pak, dia mimpi menakutkan tu, kan? Dia terus berulang-ulang. Kita suruh dia jaga, sebelum tidur ambil wudu nak? Udah Ustaz. Sebelum tidur dah baca doa. Udah Ustaz. Masih juga saya mimpi-mimpi yang aneh-aneh. Maka syaitan bukan lagi di luar, syaitan di dalam. Maksudnya apa? Dia ada gangguan khusus yang harus diruqyah. Gitu ya? Apa Bu? Ruqyahnya tak tuntas. Nah, orang yang bermimpi terus berulang-ulang itu, kalaupun dia dah ruqyah diri dia, ruqyah mandiri, dah panggil ustaz, masih juga mimpi terus, itu maksudnya syaitannya belum pergi, syaitannya masih ada. Nah. Itulah kunci masuknya tadi. Syaitan itu bisa masuk ke dalam tubuh kita dengan bagai-bagai, dengan perasaan tadi, perasaan marah, perasaan stres, tertekan. Itu semua pintu masuk syaitan. Banyak bersedih, terlalu sangat sedih, terlalu sangat muram. Itu pun kunci masuk syaitan ke dalam tubuh kita. Maka jangan maka Nabi tak suka orang termenung. Yang duduk termenung ni, bukan bilik termenung. Duduk termenung. Kan? Itu pun kunci pintu masuk syaitan dalam diri kita, Bu. Bisa jadi. Adik, yang mau nanya? Baik. Iya Pak. Pernah dengar apa nih? Ceramah Nabi. Kalau kita meminta mempunyai ustaz atau ulama, tapi kita juga mempunyai Nabi. Iya. Hubungan dengan ini. Karena saya berpengalaman pernah mimpi dengan satu ulama. Ya, kita minta. Iya, baik. Jadi waktu saya mimpi itu, saya itu diajak pergi sekolah laut. Menyeberang laut. Ya. Lalu saya bilang, saya tidak bisa pergi Ustaz, karena saya harus izin dulu dengan istri
saya, keluarga saya. Kalau bisa kami langsung. Jadi beliau nak bawa nyeberang laut. Jadi bapak nolak. Jadi saya tolak. Lalu beliau bilang, kita pergi bukan kita berbuat, kita tidak mempunyai ibadah. Oh. Terus? Pokoknya bidadari akan kami kita. Oh, betul-betul Enggak. tidak berani saya berusaha. Karena takut istri. Saya pergi kan, itu pergi, kejadian itu menang. Besoknya sedang, malamnya lagi, besoknya menang. Tahu-tahu anakku bilang, ya anak Ustaz, tahu anakku bilang, Bapak meninggal. saya meninggal. Jadi begitu saya bilang, saya mau cerita saya begini, boleh atau tidak saya kiri. Iya, iya. Karena dia nggak berikan. Jadi bapak diajak juga nih. Tapi bapak nolak. Iya. Iya. Mimpi yang saat itu. Sampai ke anaknya meninggal. Nah itu hubungan dengan yang tadi itu kan jika meminta yang Ustaz itu kan sama Betul. perintah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Betul. Nah, itu bagaimana solusinya itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ulama-ulama, ustadz-ustadz, kiai-kiai ini kan pewaris Nabi, kan? Nah, jadi Nabi ini tak bisa dakwah, kan? Sekarang kan Nabi dah wafat. Jadi yang meneruskan perjuangan ini kami lah, kan? Makanya kalau antum mencintai mereka itu pun akan membawa kepada cinta Nabi SAW. Paham tak? Jadi mimpi bapak itu memang ada kebenarannya tadi. Jadi beliau ngajak. Mau ikut tak nih, kan? Nah, jadi bapak kata, maaf nih, saya ada istri saya, kan? Ada anak-anak saya, tak bisa saya tinggalkan nih. Jadi beliau ngajak bapak pergi samalah, kan? Nah, cuma bapak nolak, kan? Nah, bapak nolak. Jadi pertandanya mimpi yang baik sebenarnya, mimpi yang baik, mimpi yang baik. Mudah-mudahan beliau husnul khatimah, kan? Mudah-mudahan husnul khatimah. Ada lagi? Ya bu? Ya pak. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ini mengenai jin yang sering mengganggu katanya. Kenapa yang sering kesurupan itu, Pak? Itu anak-anak wanita yang sedang puber. Oh, Apa puber? Remaja. oh remaja. Yang sering kesurupan itu, Pak. Yang tua-tua enggak mau kesurupan. Macam mana? Jin itu Nggak mau kesurupan. Ada pak, ada. apa jin itu suka dengan orang perempuan atau yang sedang laki-laki jalan kesurupan, Pak? Gimana, Pak? Jin ini sukanya dengan anak-anak kita. Dia kerana satu, dia lihat pada kekuatan tubuh, pak. Jadi dia milih orang yang lemah, satu lemah batinnya, ya, lemah dirinya, perasaannya. Dan kenapa dia pilih wanita? Kalau dibandingkan laki-laki yang lemah, maaf boya, bukan menidakkan ibu nih. Nah, yang dari segi lemah perasaan nih, cepat, sensitif dan sebagainya itu adalah wanita. Maka wanita itu mudah diganggu syaitan. Yang keduanya, laki-laki itu tidak ada waktu libur. Apa ya? Waktu libur. Fahamlah. Dia berhalangan untuk beribadah kepada Allah. Wanita itu ada, dan itu waktu yang disukai oleh syaitan. Kenapa? Emosi wanita itu tidak stabil waktu itu, maka lebih mudah. Apalagi benteng dirinya pun, jadi dia tak bisa sholat, kan? Tak bisa ngaji, maka dia lebih mudah untuk senang dimasuki oleh syaitan. Itu dipilihnya. Dan kenapa remaja? Karena saya tadi kekuatan. Daripada dia merasuki bapak yang tua-tua, baik aku masuk yang muda-muda. Kenapa? Dia jadi terbatas. Kakek-kakek nak gerak susah jadi kan, lemah. Jadi dia milih jiwa yang masih muda tadi. Tapi kalau bapak kata orang tua tak dirasuki itu, saya kurang setuju. Memang banyak juga, ada ramai juga yang tua-tua pun dirasuki. Bila dirasuki dia berubah. Tua nih, 80 tahun, tapi sifatnya seperti anak muda. Gitu kan? Kadang-kadang
bukan hanya itu saja, malah berbeza negara pun ada. Contoh, dia ni orang Jawa, lancar pula cakap bahasa Arab, lancar pula cakap bahasa Cina. Sebab yang masuk dalam badan dia jin Cina, jin. Itu dia. Jelas Pak. Jadi ikut, memang syaitan tu suka kepada yang itu dia. Kekuatan yang muda. Jin dan setan itu suka perempuan janda. Tahu pula janda pula cerita bapak ni. Dah Pak, syaitan tu milih, dari segi kesimpulannya, syaitan milih yang lemah. Lemah imannya. Yang pertama tu lemah iman. Orang yang lemah iman pasti ni. Coba maaf ibu ya. Zaman jahiliah kita, kenapa Ustaz? Orang yang solat sahaja diganggu, orang yang tak solat tak diganggu. Betul? Kenapa tu? Yalah, syaitan kata apa? Kenapa dia nak ganggu yang tak solat? Dia dah kawan aku dah, apa ni? Aku tak perlu ganggu lagi yang tak solat, sebab dia dah kawan aku. Tak solat, ngaji, tak ngaji. Dah, buat apa ganggu dia? Maka jarang orang yang tak solat itu diganggu. Tapi kalau kita ni mula hijrah, mula hijrah, daripada tak pakai jilbab, mula pakai jilbab, daripada tak solat, mula solat, syaitan marah. Di situ banyak gangguan. Kan? Dulu ni Ustaz, waktu saya dulu tak solat, tak ada pun Ustaz. Sekarang ni, saya mulai solat ni rasa diganggu. Kan tadi, syaitan marah. Kau ni dulu kawan aku, sama geng kita ni kan. Tiba-tiba kau pula ada taubat. Apa cerita kan? Jadi dia marah ketika kita berubah. Dan kenapa umat Islam, kalau kita lihat lebih besar lagi, kenapa ramai umat Islam yang kesurupan berbanding orang-orang non-Muslim? Kenapa? Sama juga, syaitan dah tahu dah, non-Muslim untuk apa, dah sesat dah orang ni. Non-Muslim memang bukan agama yang benar orang ni. Non-Muslim bukan berada di tempat yang benar. Kita ganggu umat Islam sebab dia di jalan yang benar. Itu dia. Jadi pertarungan kita dengan dia ini takkan selesai sampai kiamat. Sampai kiamat. Ya, Aryo. Amin. Sekarang dari Ustaz itu, saya dengar Bapak harus lebih mengingatkan tauhidnya. Itu maksudnya apa ya? Memperbarui tauhidnya. Oh iya. Jadi maksudnya memperkuatkan kalimat la ilaha illallah. Maksudnya apa? Kuatkan tauhidnya. Katanya itu maksudnya apa? Jangan lagi syirik kepada Allah. Jangan lagi tinggal solat. Itu tak maksudnya. Jaga kalimat la ilaha illallah. Itu maksudnya apa? Iya, betul. Siap. Ada lagi? Bu, ada yang lain? Kawannya? Ya? Ada Pak? Udah? Sip, mudah-mudahan diamalkan kitab yang saya dah ajarkan ini. Kalau boleh beli kitabnya nanti di toko-toko, kitab Syama'il Muhammadiyah, simpan dan baca lagi. Mudah-mudahan semua kita ini diberi izin oleh Allah untuk jumpa Nabi SAW sekali pun cukuplah. Jumpa Nabi dalam mimpi, ataupun nanti mudah-mudahan kalau tak di dunia, mudah-mudahan di akhirat kita akan dapat melihat Nabi SAW. InsyaAllah bulan depan, kita jumpa lagi tahun baru, ya, tahun depan. Kita jumpa tahun depan lah, betul lah kan, tahun depan tak lawak ya. Jadi kita akan sambung kitab yang baru. Saya dah fikirkan dah, kitab kita masih bicara tentang Nabi, cuma lain. Kitab Adabul Mufrad. Adabul Mufrad, kitab Imam Bukhari tentang adab-adab. Kita belajar tentang semua adab yang tak disebutkan dalam sini, disebutkan dalam kitab Bukhari tadi. Kita akan belajar, lanjutkan pengajian insyaallah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kepada subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.